В Верхневилюйском районе проживает 18 приемных семей. В небольшой деревне Арасу, имеющей свою историю, таких семей 4. Майя Григорьевна и Семен Витальевич Прокопьевы несколько лет назад стали приемными родителями, взяв на воспитание из детского дома семилетнего Сашу. Семьябыт, мамабыт Майя Григорьевна, уолаттар кыра уолу Владимир, улахан уолум Саша, үс кыыстаахпын. Улахан кыыһым Ленскайга ыал буолан олорор. Орто кыыһым Якутскайга үөрэнэ сылдьар, экономистка, кыра кыыһым Чурапчыга институкка үөрэнэ сылдьар. 2014 сылга Сашаны ылбыппыт. Ону ылыам иннинэ табаарыспар бииргэ үлэлиир киһибэр уонна эбиэттии дьоммун сырыттахпына ити детдом үлэһитэ Розалия баар этэ. Ол эһи биир уоллаах кытысы оҕолум ылбаккыт дуо биһиэ маны биир оҕо кэлбитэ диэн диэн кэпсээбитэ. Ону манна кэлэн бараммын ити маамабытын кытта сүбэлэһэн бараммыт чэ ылары эппит диэммит. Бастаан гостевой диэҥҥэ биир нэдиэлэҕэ ылбыппыт. Онтон ылан бараммыт уже хаалларыммыт бэйэбитигэр. Иннигинэн билин бэйэбитигэр бэйэбит улахан буолбут буолуо дьэ. Аан бастаан кэлэр баша тоҥ ньууччан оҕон ылбыт билиэ. Кини миигин ньууччалыы үөрэтэр, мин кинини хахалыы үөрэтэбин дьоннук иккиэн бээ оннук кэпсэтэммит общайся гынабыт. Онтон уолбутун нэдиэлэ буолан бараммыт били токурдугуллахпыт просто. Онтон төптөрү иппиппитигэр арай уолбут биһигини батыс да батыс буолар олох биһиттэн хаалбат. Аха. Онтон ол иһин төптөрү дьэ кэллибитчэ. Наоборот ньуччаны ылбыппыт наһаа үчүгэйбит дьаһаныбын. Тоҕо диэтэххинэ вообще элэккэ кини кыраттан үөрэр. Приемным родителям пришлось пройти немало испытаний, связанных со слабым здоровьем и, самое главное, лечением порока сердца у Саши. Мин куорат иинэр өттүгэр илдьэ сылдьыбытым уонна Үөһээ Бүлүүгэ эмсээккэ эмиэ эбэһээт илдьэ сылдьабын. Аҕабыт буоллаҕына дьэ Новосибирскайынан, Томскайынан кини онно ыраах ирдииригэр кини барар мин оннукка аҕабыт буоллаҕына чаһаамай ыараханнарар кини сылдьыбыта операциятыгар, тугар икки күнү быһа туохтан тахсыбатаҕа туохтан этэ? Наркоз. А, наркозтан тахсыбатаҕа дьэ манна алаадьылыы дьэ алаадьылыы Тиэргэммин аһат-таһат, оһохпун аһат-таһат. Благодаря стараниям, заботе и приложенным усилиям приемных родителей у Саши была снята инвалидность, и сейчас он ведет полноценную жизнь, радуя семью своими успехами. Мне живется хорошо. Э, мне понравилась эта семья. Они меня учат хорошему, Они меня очень хорошо воспитывают. Саш, ну а вот твои планы на будущее, когда ты закончишь школу, кем ты станешь? Я хочу стать учителем русского языка. Вот когда у тебя появился такой замечательный брат, как ты вот, как ты к этому отнесся и как вы общаетесь, как вы дружите как братья? Ну, я пытался с ним играть, но он никак не, не реагировал на это. А потом, когда мы стали научи, научиться общаться, там стало весело. Игрались вместе с ним. На воспитание и лечение приемных детей уходит немало средств и усилий. И здесь очень важны меры государственной поддержки приемных семей. Үлэ ааҕыллар эбитэ буоллар уонна туох социальнай поддержкалаахпыт эбитэ буоллар холобур онно манна бараары гыннахха холобур хаас көттүттэн туох били барытын бэҕин били төлөөн дьыбараҕын кинини былырыын айан биһи туохха били бараһадьыйпыт муораҕа Сочи бараммыт 11 хонон кэлбиппит онно хааска түгэр холобур буоллаҕын туга да хуоҕата проезд диэн хуоҕата Наш самый главный праздник, День Победы. В моей семье все знают о войне. Держу опять рука награды деда. И время проявляет на броне достойные и честные ответы, а значит мужество по-прежнему в цене. Бессмертный полк, священная война. Майя Григорьевна и Семен Витальевич вызывают искреннее восхищение и уважение. Взяв Сашу из детского дома, они, приложив все усилия, подарили мальчику радость жизни, показав, что трудностей бояться не стоит и в наших силах сделать каждого ребенка счастливым. Биһиги билигин оҕо дьиэҕэ кэллэҕинэ, дьиэ кэргэҥҥэ кэллэҕинэ, кини буоллаҕына били дьону кытта сыһыан олохтууругар да хаҥа оҕону холобур хаҥа киһини дьиэҕэ хайдах көрсөллөрүн ол туһунан кэпсэтиэхпитчи. Бу билигин буоллаҕына икки оҕолоох дьиэ кэргэн туһунан кэпсиибитсэ. Аҕалара, ийэлэрэ улахан кыыстаахтар уонна кыра уоллаахтар. Өссө кинилэр биир оҕону ылаллар. Биир оҕо хаҥа оҕо кэлэр кинилэргэ. Бу оҕо буоллаҕына бу уолу кытта сааһынан тэҥ буолуохтарын син. Саҥа киһини кэлбитин кэннэ чэ биллэн туран үксүгэр ийэ киһи көрөр дии. Ийэ киһи бу оҕо аттыгар олорор буолар, чугаһыыр, кинини көрөр. Тугу гыналларый? Атын дьиэ кэргэн, дьиэ кэргэн атын чилиэннэрэ дии дьонноро. Чэ бу кыыс баҕар эмиэ кыыс буолан чугаһыан син да, баҕар чугаһаамыан син. Сорох дьоҥҥо буолан аҕалара оҕо өйдөөх чугас буолар да. Аны буоллаҕына маннык дьэн хэрэтиэхпин баҕарабын дьэ. Бу ыал буолбут дьоннор үксүгэр буоллаҕына биһи бэйэ-бэйэбитин толорон биэрэбит. Холобур, хымнаҕас майгылаах ийэ буоллаҕына аҕалара кытаанах оҕус буолуон син. Или хорохотун наоборот ийэлэрэ кытаанах, аҕалара хымнаҕас буолуон син да. Ити буоллаҕына биһиги буоллаҕына били плюс онно минус тардыһарын диэби курдук айылҕа оннук оҥорор биһи бэйэ-бэйэбитин оннук сөбүлүүбүт. Ол иһин ийэлээх аҕа характердара тус-туспа буоллаҕына кинилэр оҕоҕо син биир биэрэллэр холобур ол тапталы биэрэллэр киниэхэ ол билиини биэрэллэр да холобур ийэтэ кытаанах буоллаҕына аҕата биэрэр диэбит курдук сөп онон бу буоллаҕына бэйэтэ маннык олоххо бэйэтэ тэннэһэн киирэн барар сөп онон аһааннык ханаабытын уурбаппыт чэ саҥа оҕо кэллэҕинэ бастакы алхаспыт дии бастакы алхаспыт ийэлээх аҕа буоллаҕына саҥа киһини бүөбэйдииллэр кинини көрөллөр кини кыһалҕатынан кини үөрүүтүнэн көтүүтүнэн олороллор оччо бу икки оҕобут туора туран умнуллан хаалбыт курдук буолаллар. Ким саамай улаханнык хомойоро буолуой? Кыракый оҕо өпкэтэҕит. Бу кыракый оҕо холор өссө саастарынан тэҥ хоҕус буоллахтарына бэйэ-бэйэлэрин кытта бэт быдьаһыахтарын син. Холор тылларынан этэр буоллахтарына, поведениеларыгар иин көстөр буолана ити өссө өйдөнөр хэп. Хороххотор оҕолор оннук буолбакка эрэ ыалдьаллар. Күөмэйдэрэ ыалдьар, истэрэ ыалдьар да, ити психосоматика диэн эмиэ туспа үөрэх баар. Оннук оҕолорго мин аһа күүскэ буолааччы. Ол иһин баата оннук холобур түгэни көрүстэххитинэ уота бу оҕолорбут тугу эрэ били болҕомтото тиийбэт диэн өйдүүбүт. Оччотугар хайдах буолуохтааҕый? Саҥа киһи кэлэр, бу кэллибит дьибит да. Кинилэр буоллаҕына эһиги маннайгы кэмҥэ оҕолоргутун барытын маннык уураат. Дии барылары босхо ээ барыларыгар тэҥҥэ внимание биэрэбит болҕомтобутун уурабыт онтон холобур кэнники мин эппитим курдук хаамай үчүгэй холобур бу диэн маннык холобур оҕолор бэйэлэрин туруорар эбэтэр эһи бэйэҕитин маннык дьиэ кэргэҥҥитин туруорар эбэтэр уруһуйдуур буоллаххытына бу аата эһи оҕо туһугар олорор дьонноргут диэн Эппитим дии, кытайдар өс хоһоонноро баар. Оҕо диэн биһи дьиэбитигэр кэлбит ыалдьыт, хонор хоноһо кини ыалдьыт. Кини бэйэтэ туспа олоҕун оҥостон барыахтаах диэн. Дьиннээх дьиэ кэргэн диэн бу кэргэнниилэр. Эһиги маннык буолуохтааххыт. Кыыс аҕатын аттыаннаар сылдьааччы, уолаттар хаастарынан кыра киһи ийэтигэр чугас буолар. Аһа, ийэтин аттыгар сылдьар буолаллар. Бу маннык турар эбэтэр уруһуйдуур буоллахтарына, бу аата эһиги семьяҕыт холор психология тэринэр сөпкө уруһуйдаабыккыт диэн буолар. Сөп. Онтон иккис туохпут, алхаспыт туох буоларый? Ийэбит барахсан оҕолорор кыһаллар. Сөп, хаҥа оҕо ханна дьарый? Бу кэллэ дии. Ийэбит барахсан оҕолорор кыһанлар, оҕолорун туһугар сылдьар, аҕабыт буола туора турар. Или оҕотох туора барыан сиин, или хороххотор улахан оҕолор эмиэ бэйэлэрин туоратынан кэбиһэллэр дии. Туора турунан кэбиһиэхтэрин син. Туох буолар оччотугар? Дьиэ кэргэн буолбакка эрэ көрүҥ эрэ икки хайдары икки дьиэ кэргэн курдук чи биир дьиэ иһигэр ол ата буоллаҕына бу бэйэлэрин икки ардыларыгар били кэпсэтиилэрэ өйдөһүүлэрэ манна мөлтөөн киирэн барыан. Эмиэ бэйэ-бэйэни кытта күөттэһии, бэт быдьаһыы буолан ки эн оҕон мин оҕом иинин арахсааһын барар. Сэм бу манныкка эмиэ туох буоларый? Эмиэ саамай боростуой аҕалаах ийэ бииргэ буолуохтарын наада. Дьиэ кэргэҥҥэ. Кинилэр бииргэ буоллаллар эрэ, оҕолоро син биир кинилэр аттыларыгар сылдьаллар. Ханна даҕаны ырааппаттар оҕо төрөппүтүттэн. Биир дьиэ кэргэҥҥэ олорорун тухары. Онон эһигиэхэ хаҥа оҕолор кэллэ, биир оҕо кэллин, икки оҕо кэллин, үс оҕо кэллин. Дьэ кэргэҥҥитин кытта үчүгэй сыһыаннаах буолуохтааххыт. Кэргэҥҥитин кытта өйдөһөр, өйөһөр буоллугут, биир санаанан тыынан олорор буоллугут даҕаны оҕолоргутугар син биир кыһаллаҕыт эһиги төрөппүт буоларгыт туһунан. Онно оҕолор бэйэлэрин икки ардылара эрэ эмиэ доҕордуу буолаллар. Арахсан киирэн баҕараҕыт, эһигини көрөннөр оҕолоргут эмиэ эһигиттэн түктэннэр арахсан киирэн бараллар. Сөп? Ол иһин ийэ уонна аҕа бииргэ сылдьаллара сүрдээх суолталаах. Аны буоллаҕына хаҥа кэлбит оҕо холобур буллаҕына атын оҕолору кытта эмиэ сыһыан олохтуохтаах. Бу бэйэҕит оҕото эмиэ туспа санаалаах киһи кэлэр буолла олордоҕо дии. Туспа өйдөөх санаалаах, туспа иитиилээх киһи эмиэ кэлэр. Бу кинилэр буоллаҕына иһин бии бэйэ-бэйэлэрин кытта уопсай тыл булаллар эрэ эмиэ бириэмэ наада. Ыгыман, түүрүмэн, ыксатыман. Өйдөөн көрүн, алхас тугу эмит сыыһаны оҥорорбохто кэпсэтин уонна быһаарсын. Кими даҕаны мөҕүмэн уонна быһаара сатаан. Хаҥа киһи кэлэрэ диэн. Һэм олоххут уларыйыыта буолар буоллаҕа дии. Дьиэ кэргэн режимэ уларыйар, олоҕо уларыйар да, ол онно син биир хайа баҕарар дьоҥҥо туох бириэмэ наада. Онон хаҥа киһи кэллэр, этэрим курдук, эһиги наҕа кэргэҥҥитин кытта сыһыаҥҥа тупсан иһиэхтээх. Это наш Ганя, ему 17 лет, учится в 10 классе, ударник учебы наш. Он имеет немало похвал и достижений. Он всегда активно помогает во всем. Наша правая рука. Ганя любит спорт и свободное время проводит в физкультурном зале. Бэйэм то дьарыктанарым диэн футболунан дьарыктанабын. Ытыынан хаһан эмит тустуунан дьарыктана сылдьыбытым. Онон то ханыһардыыбын, бетулуун. То үөрэхпин бүтэрэн бараммын студенным, студент үлэһиним. Ол кэнниттэн то улахан эрэ туох кибики спортка, например, бэйэм футболунан дьарыктанар буоллахпына, син билэм футбол туһунан. Добрый, искренний и открытый, Ганя через год выпустится из центра, и ему будет очень нужен наставник, человек, который поддержит и поможет не оступиться и выбрать правильный путь в жизни.